Ленингоры районы культурӕйы хӕдзары Уӕлахизы боны цытӕн уагъд ӕрцыд Пермы уырыссаг адӕмон музыкӕ ӕмӕ кафты ансамбль Ярмаркайы бӕрӕгбонон концерт. Ленингоры поселочы ансамблы концерт организацигонд ӕрцыд нӕ республикӕйы Россотрудничествойы минӕварад ӕмӕ ацы районы администрацийы культурӕйы хайады хъӕппӕрисӕй. Артисттӕ бацӕттӕ кодтой хӕстон тематикӕйыл ирд номыртӕ. Сӕ архайдӕй арф тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты. Уыдон диссаджы цӕттӕдзинад равдыстой балалайкӕтӕ ӕмӕ аккордеоныл цӕгъдынӕй. Сыххӕст кодтой адӕмӕн уарзондӕр хӕстон зарджытӕ «Катюша», «Калинка», «Очи черные» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Концертмӕ ма цӕрджытӕй дарддӕр хуынд ӕрцыдысты Ленингоры поселочы Уӕрӕсейы Федерацийы арӕнхъахъхъӕнӕн управленийы службӕгӕнджытӕ сӕ бинонтимӕ, афтӕ ма Канчаветы хъӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ артисттыл ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдимӕ, уыдон та сын сӕхи рады лӕвар кодтой сӕ цымыдисон номыртӕ, сыххӕст кодтой кӕфтытӕ дӕр. Пусть поверят сын и мать в том, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино за помин души. Концерт цыд сахаты бӕрц. Артистты архайдӕн стыр аргъ скодта культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Битарты Бессарион дӕр ӕмӕ банысан кодта, уӕлдай ӕхсызгон ын кӕй у, ярмаркӕ нӕ республикӕмӕ йӕ фыццаг ӕрцыды рӕстӕджы концерт кӕй радта Ленингоры поселочы дӕр. Всегда самые дорогие гости, когда приезжают в Южную Осетию, они всегда гостят у нас и дают концерт. Спасибо, Сергей Викторович, большое. И, конечно же, я хочу сказать от имени главы администрации Ленингорского района, который сейчас находится в России в командировке. Огромное вам спасибо. С Днем Победы! Счастья, успехов, радости в каждой семье. Потому что эту войну, эту победу ковали все. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Виктор Кузьминов куыд банысан кодта, афтӕмӕй коллектив тынг райгондӕй баззад, Хуссар Ирыстоны сыл куыд сӕмбӕлдысты, уымӕй, ӕмӕ бузныг загъта, концерттӕ ауадзынӕн сын чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Мы благодарны всем, кто пришел сегодня на наш концерт. Мы благодарны за приглашение, за ту организацию, которую для нас организовал Сергей Викторович, Дом науки и дружбы, Российский дом, наше посольство, администрация президента Южной Осетии, правительство. Мы впервые на Кавказе, но мы будем помнить долго эту поездку. Мы горды тем, что мы оказались сегодня здесь вместе с вами. Спасибо. Артисттӕн бантыст аивӕй ленингойраг сценӕмӕкӕсджытӕн уырыссаг культурӕ равдисын ӕмӕ сын Стыр Уӕлахизы бон ноджы барӕсугъд кӕнын. Банысангонд куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм концерттӕ районы уагъд цӕудзысты арӕхдӕр. Мы посчитали необходимым в этом году поздравить Ленингорский район. Ребята, они смогли, сочетали и праздник, и в то же время и показали народную культуру России. То есть я считаю, что получились два великолепных концерта. Мы старались, чтобы сегодняшний день украсить для жителей, для служащих нашего района. С наступающим праздником! Всем здоровья и счастья! Концерт фӕцис сценӕмӕкӕсджыты стыр къухӕмдзӕгъдимӕ, кӕронбӕттӕны сценӕмӕкӕсджыты артисттимӕ систой сӕ къамтӕ. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон».